tala fatu nei fo itulala Samoa Entertainment TV, mai pia, ma le whaopoponga o tala VAIFANUA o ile nei fo iaso. O li ima tamai ta ile na maua mai leo leo ile latu o sfa inga lvaso talwai mai savai. O lo ma salomia o le wha taungo fuala au wha sama tau tia o lo tau sia i o latou ainga. Talu na mawane le susu e ngā leo leo e pe on sa anuol kom sin on ta ngā luenga o le taiminei. Lei atawa Samuelu afam sanga e le ai man seisi o ilato e whai ngā luenga. Peitai, e le imaua se taimi o leo leo e tulilo ai leisi vaenga ai o isi na mawatu e leo leo o whai maumanga. Ai o susu e ngā leo leo, e le o pito tasi i o lato so tanga i fuala au whasa. Sa anuol kom sina, o lato mea tō tino e pei o fale, ma ta vale isi foi o lo o au fiai i susu e ngā whai. O le si tio tangata tau fia i tānu malala talu mai asa wā lolo. Wa awe iai le whaata wā leo leo e le ngata o le fitu na inga o le awa noa po o whale mo le au tau fia ai o le mata i tua i fo i o le silia li tolu se lau a li imta mai tai o wha maonia so li tu la fono ma turi ai nei o lātou wha salanga. Ai le o malolo lava sa ili ngā leo leo vaenga umaia o le lātou polkalame o le say no to drugs o lo wha awa waipea. O le whainaelo maleleo se mawhauwhau sa itulou. Whaupunga na whaamatala i tangata o loo whaawa upea o na whaotaota i no whanga whaitele i le taulanga ia pia. Pei fo ona toe tūtu mua isi tanga lapi se lua i le taia o na leila. A le Samarianga le Leilua sa vali ai nei le lua vai aso o ia mata i tū mawhisosoani e whaamama. O moli mawina mai le tama o vaenga sili o na tele ai o taota o le whaasolo ane lea i le friendship pāka anga i atu i le talingalu. O mai tawina o ina e anga i ei tangata mātutua ma whanau. O mauna whao ngā mea ai e le avea ipu le la pisi ma whola i lava. E le ngata o le whea avea i e taifauta aloa. Ai o le toso solo e isumu. Pei tai, o le talingalu ma le matawhanga i lumane o le Sheraton i le taulanga. O fōlinga mata ngā fo ina na mōli mawina i le tai ao. Pei tai, o lana tatalo. E mō leo leo e whaia iei se whaatatau i lea whaale tonu ai maise o le awinu awa o whaotaota i no whuanga whaitele. Ai o ta welcome sina o le taiminei lei atawa Samuelu afam sanga ne o tātou whisilingia. E ma whaia leo leo na mō lia le tangata e whaia a mionga i le tāla whengai po le whaaso e sae a awhiai isi tangata i no whuanga whaitele i lalo o le Police Offences Ordinance i le tasivai ono tasi. Po o, so se a mionga i le taliaina o na whaatino i se no whuanga o lo o iei se wapa i ngāloa ia. O mai tawina le iai lava o ka lone la pisi vaenga o le taulanga mo le lautele e whaau ngā. O le uti o masini e loa i le sawa o ta vale na whaau ngā leo leo i le masina talua ye o mai nei. Talu sa ave masini e whaale lei mai Australia. Pe tai o le sila asanga sa so ai o le whaia o ngā tangata po leo leo. E ngawha mo le whaau ngā ina o nā masini. O le mta upule na la ngā ane e se li ipu e ata na malanga atu i savai i le vaitau o so malolo. Na mōli mawina i le maua e o le o a taawale i savai. Ma whasilingi ai le komsina o le taimine i masini radar pēna iaini masini sa la whai. Pe taina sao no le sunga le atawa Samuelu afamasanga. Pei lava e tasi le masini na ave i savai ai le o mautinoa. O masini sa ave to e whaale leia. Mai o le umane o le awa onga o whaia nei i le whaau ngaina po o le whai unga o le masina. Ona toe atu atua loa leo le au aunanga o masini e loa i le sawa o taawale i lungo le awala. Ele oiloa le taiminei pe fia ni ta avale i le tunuu. O lato whao ngā ina masini e iloa ai radar a leo leo po radar detector. Ai o ta ua e leo leo sinia. O lo whaia o onga a leo leo mō tangata e whao ngā ina masini e iloa ai le sawa o ta avale. Ele ilewa te le atu ona iai whaale tonu masini ma ave Australia e whaale leia mo le toe fwoi mai. E to e watu i savai i le whai ungo le masina e pe ona sao nol komsina. E nisi o tala to o lua tamaita i lea ua whaailoa mai il tātou paanga wha moe moina mai le tu malo sa whatatasi o le atau wā mai masui a lii i le palo tala i tite le tu malo o loma nei. O tamaita i e au fia i le o le atau wā mai i le vāanga wha upu whai al wha tutu i le tu Samoa watasi. O wha maunia mai fui o ia sui tau wā tamaita i wa wha mawina le whai nuu ma whai lotu ma tautu ai i o la nuu i le tu malo. Ma o tātou tali ai nei le taimi e momoli ai nā sui tamaitai i le vaenga wha upu whai o alo ia i le palemene tau wā mai ai. Pe a whai e manu malo mai sa tasi o ila ua
e mana umia lava se tamaita i e tasi e wha ato ai le ono, tamaita i ato atoa e wha malia il tu la fono palota al wha msinonga. O le vai aso neina tu e wha manatu mai ai el komsina o palota ina ua fisilingia e tu stala. E fionga tu ia Felolo, John Stanley, vanga na ua uma lava palota la iti ona wha atu atupu lea o le tulanga le o le fili o se isi tamaitai, a ele i uma palota la iti. Awa o lo talia foi le taunu unga o le mta upu tau wha amasinonga palota le tu malo o le sui pa le mia mai fale alili. O le mta upu le nalo wha tali pea le wha amasinonga mo moli maue to alua na sa ili mai le tausanga taluai. Wa batu i ele tusi samania e sa ili ane ai mo le wha maliaina o le tulafono le wha amasinonga. Ai pe a whai e a fiai le no fua o fale alili ma to e whaia se palota la ititia le tu malo. E ono sa wai se isi tamaita i pe atupu. Male mana o miailoa. Ona fili mai se tansi o tamaita ina tau vai le palo ta te le faa ato ai le ono fa fine le pale mene. Peitai, le asa Italia le palo tala i titia safa ta tasi. A fai e sa o mai se ali ilo na winga. E to alua ni tamaita i o le amana o mia ona sa ili mai sui tamaita i sa tau vai le palo ta te leo au kusa lua o lua lima. Ua falau lua mai ai le newspaper le malo le savali. I feilo inga whaapitoa le fionga i le au mamalo le malo tutu tasi o Samoa. Sui o le fono sui tofia ma le pale mia. O le feilo inga e fetu whai ma fe wha amalo si au. Le tasi i leise ina ua mautinoa e maua ama mausali maopo. Le taita inga o le safola ua Samoa le neito sangfou ua amata. O li potia le savali le mai sonei na feilo ai whaapitoa. Le fionga i le ama malu le malo tutu tasi o Samoa. Le fionga tui mleli whanava le toa soa lau i le lua. Sui o le fono sui tofia sunga le mali e toa moli le lua. Le fionga tui atua tupua tamasese efi. Ma le la ulu tia mapesone mapusua. Fata siai ma le fionga i le pale mia. La auli le mali e toa le ua te apulata i vau fosi Schmidt. I le lipoti leo whaaftai ai e le fionga i le ama malu le malo. Le tō whana e i le pale mia i na ia whaatau nuu. Le feilo inga whaapitoa e whaasoa i maftu whai. Manatu e popo wai ta iala e manu i ai le tunu umua tai au. Ai o le fiafianga fo e le taitai o le malo e pe o na liputia. I le amana i ai o le talo sanga. E la na fionga i le au mamalu o le malo whaapea sui o le fono e sui tofia. Na ia tala noa mo fola le fala i finangalo e au ngā mo le taita inga o Samoa. A o iai le nei vai tau whainga tā. O le whaino inga whaapitoa na whaatau nuu i le mauta o le fionga i le au le malo i vai lele. O au talana i o VAIFANUA le nei aso o se whaopoponga o le tautua lau Samoa Entertainment TV e manuia tol manga tuel nei fo e solulu.